aduh dekonyo tapasonan diri kari mana ku barek nan yo kadipi ku ayu garo basamo garo ba iyo nan dekan la jadi ju menteri samola denyo menteri iyo la dekan jadi ju lokomotif samo lokomotif iyo kan jadilah de umpamo adenan ya tau supir ne samo supir denan kan jadilah de nyoju atau pilot dan samo pilot oh denan kami kadonyo asali barilah de nyo kanda iyo nan padulai malam nanto supaya iyo na deta hibur masyarakat nan di kosotu mari nan iyo dai gitu hibur kan sapatai yo de jodu oh tadi iyo narekan kami lagi nan iyo de lanyado hibur lagi nalale yo de nyoba aduh iramala de nyominang aduh iramala de oksomenyo aduh iramala de nyodangdur aduh iramala keroncongnya aduh iramala de India sario samanya le bulo adenale tibo maladi kami denan sekarang kini nangko buah ambilah tak saroman lagunan nampilan tak sarupo tapi nan baala kamanya boy baadi kamila kamangato tunan kadibari kanda iyo nan desalero iyo nan ladi bari bana dimuko iyo nan de pasamo yo bari kana indu nan lucu nonton iyo ladi siko kena supaya lala nyo sandang hati nan neo di dalam gado iyo ramajambi dende akala kadibao kandanan indu iyo nan padulai malam nangko karena indu bertahan banala menontonnya sajalah dari tadi dengan sampai dekini ko duduklah di malepo atau di lantai di kuenyo tadilah denyo hujan turun dia tak boleh duduk juga tinggal agaklah ditabirimo mampunyo inyo anak iyo dan nadola denyo limo saya la denyo anak de bala ila de pinta anyo anak la denan mudo denan laila ila de kanda anyo baliau de baganda denan laila pila denyo opo kuliah kabalando anak nan nomor 2 meminta NMAX lah de kandanya oh anak nomor 3 minta HP bamere Oppo amba adi tinggal layanyo anda adi tinggal lama itu adi tengah doson rumah balapo indah baminya hiduplah di tengah dusun rumah balampu indah baninya pagi-pagi lagi ladang siang turun ke sawah malam atau merewang rumah terkenang lah dimasuk susah malam atau merewang rumah terkenang dimasuk susah ilo alaman nangis hatiku rasung ibu terkenang dimasuk dulu sama soayan lagi ado sama dulu sama soayan lagi ado lain lagu cari gantinya adikku langanian anak lagi pengen yang belum tahu salah dan benar anak lagi pengen yang belum tahu salah dan benar
hati kami menjala anak gedang mama minta murah rezeki menjala anak gedang mama minta murah rezeki mana bila manudu dia ulah pisang nan sakudu ketela dikasih ibu lah kadang nak cari dia untung ketek dikasih ibu lah kadang nak cari nak dia untung adalah itu lagi burananyo cari kami dalam baru kini bakal dekaran cala di manual ka eloknya wala dekasan nang lasik nonton na basamu ilan ditugo ala kadilla tabapulo jolla tambal de bahagia perai sajo tapi malah de kami bala enang daro nyong jo kada piano dulang na jogel gel kapalo wala de makin nang kami nang ewa kanyo enan de malo de kasan nang onde nar kito kito dia kintil ada suko baman masurang sati olari pagi suko baru suhati jubol aga toga apo adonar kurang apo ado salah denai maaf kalah ini
là dùng dùng về dùng càng tua cái này cái giờ chỉ có càng tươi năng càng tươi lắm có luôn cao này tụ cả lúc đấy có gì mà rất nhiều giờ kỳ chứ nhà gạ đấy bang lewat Yogi. Hah? Yogi le. Itu jangan-jangan cukup atau tahun tu jago aku ada tak? Kawan informasi Agi yung Ang le. Hah? Agi yung putih itu. Dah gera. wah Itu. Yogi. Aduh perang. ah nak tahu dah. Gi. Labang. Naya lah je siapa kan naya? Makasih lah dah. Ah itulah. Pola kosong secara langsung ah. Gi. Permintaan na Yogi. Ya tu je. Yogi lai. Oke. Seorang jadi je. Ya. Belah. Kau menanggo. Hilang dong uangnya. Masih berlanjut sana. G. Oh. Iko masih sambung aja balik lo. Oh, lu le dos lai. Abi dong ngongnya. Ya. Nanya gay. Barobet, ikut grup telantang lape. Hah? Gi, nama grup telantang lope. Dari telantang lope. Nampaknya dia mulai berbincang. Jangan lupa lagu Bujang Marandora. Kanda, kemarilah Kanda, jangan nonton dari jauh ase. Datuk Guci, Kanda Datuk Guci yang berasal dari Kota Padang Panjang Penyalayan. Kurangnya ramah, elok, budi, basuh, pekerti. Ditunggu di sejunjung melihat. Tuan, lanjut.
Allahu Rabbi Tuhan kita Nabi Muhammad Pangulu kita wahai sahabat ditelan saudara Assalamualaikum ya ikhwani dengar kakiasan kepada mandiri kulu nafsin sakatul mauti tiap-tiap yang bernyawa menanggung sakit dan mati tidaklah dapat di mana lain kira-kira hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari biasa matahari terabi daripada matinya mangkolai turun angin tangkas kayu-kayu anasa pemuka diput dengan angin terabang kasih sebagai itu dah jalan lapis kan mandayo insan apa kaki-kaki alam lah kalam nyawa lalare perang berdompa bumi lebat hatinya pijak kami Madinah nanti dah Baitul Muqaddis pulau sawatu dan jalan tadapi lalu ke situ aduh sebabnya mangko itu malaikat mambe beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri alai mulai dalam guru mati toba dan tidak diterima lagi elolah toba di zaman begini dan jangan menyesal aku menyadari baik itu hanya diri kami